Sagodahin nga ron ti surat. Dear Manong Nemi. No maminsan, Manong Nemi, ti puso, ket kulaapan na ti panunot. Saan ka din nga rumbeng kuma nga ti panunot wano isip, isot ag desisyon, amang ted tinananay apang ngedeng, iti sububukil harik na ti may nga tao. No maminsan, Manong Nemi, kat adada nga ti puso ti masurot, no kulaapan na, ken adipenan na ti panunot. Manong Nemi, nangig ko ti pakasalitaan ni Rocky. Ni Rocky, ngayon na ayat ko ti kastaunay. Ni Rocky, Manong Nemi, inded na king ka ti detalya ti pakasalitaan na nasaan nang imbagkakaniyak. Sa bagay, Manong Nemi, aumot ka di ti karbanganan ng mga imbagkakaniyak. Ta nalpas kat nalpasan. Pass is pass. Lubay at dapasid ko itinapalabas na. Manong Nemi, di kalmahan kat agsang sangitak nga mangdingdingig kan mangbibuya ti pagkasalitahan ni Rocky. Naroon na lang aro din, ibagana nga saan nga siyak. No di kadaddan sa bali, anay kariparaken ko ana. Sa bagay, Manong Nemi, di pa ilaeng nga talagang ururayek ti panakakumpleto ti panagayat na kanya. In parang ka na madlagid di kanya kidi Manong Nemi nga saan nga kumpleto. Saan nga buo. No di kat nahurang, iti marikna na kanyak ngayat. No ba siyak Manong Nemi ang karik, idi nga isukit isuntulaing awanan sa bali. Sagbay nga ron nga nakrugyan, dito nga version ko mayat, Manong Nemi, ang bugod ko nga pakasalitaan, no bayad da pakainaigan ni Rocky, akas paset iti napalabas. Kabalawan kayo, iti naragsak, kinagasat nga oras yun ditang Nemers Studio. Kastamatan kadagiti padak nga agbibuya kindumdungig na narunakin ka na sigatin na pangiruknoyan paayan iti nanay nga panagyaman iti anos mo nga mangbinsa-minsa mangurnos kan mangibasa dati yung pakasalitaan. Kastaman nga rod Manong Nemi nga rugyak ti amin. Ada kang pailaing idi ti high school kini Rocky Manong Nemi. Ada idin nalimid apanagayat ko ken kuana. Tapno may asidega ken kuana Manong Nemi nakikapengak iti grupo na. Wen, saan lang siya kidi Manong Nemi iti agkras ken kuana. No dikat amin kami nga naitipon iti grupo na. Ket talagang agpanpantasya kami kini Rocky. Nagwapo nga talaga ni Rocky Manong Nemi, natayag, 6-footer nga, napudaw, nabakod, bagay na launay Manong Nemi, tagbalin nga black, belter, nalayang ti karate Manong Nemi. Iso nga, awan iti sabali nga grupo nga mga artap ken kuana uno kada kami. Amat kadi nga dakas Manong Nemi ti grupo mi agsipud ta seryoso kami iting kang panagbasa. Agkukuyog kami Manong Nemi no kasta nga ang ingkang panagmerienda, panangaldaw, kasta maten no kasta nga bakasyon, mahilig kam ti outings Manong Nemi. Gimik ika nga ngam saan nga rabiin no ti aldaw malem. Aging nga nag-graduate kami di high school, Manong Nemi, di pagpintasan na may summit at college, ti adda dito lugar mi, nagpapada kam amin ti korso, Manong Nemi, nga babarkada. Jack, edi may asadag tiriknak, ken kuha na unit ibagik, ken kuha na Manong Nemi, umanalata idin nga arapa-apak. No, kasta nga kukuyog kami, imbes ko mga siyak, ti adda iti asadag na ngam nakaalaalis tumet Manong Nemi na mga patak na babae.
Ngam kaslawan ti hilig na manong nemi. Uno ka po nga ta, bilang na kami, nga singed nga pagayam na, kada awan ti tutupan, wano kundawayan na kada kami. At dapat ka di pa nanging pagarup mi manong nemi nga bakla isuna. Ni Roger, kada kiti lalaki nga kadwami tinaasideg kaniga, Rocky manong nemi. Pinadas kong inasadga ni Roger. Hi. Ada masapol mo? Karen? Wala na to problema. Dakay kang kanayon ako agsasalita kay ni Rocky. Siya ka di best friend na. Hamad mako na nga best friend. Kapot na friends tayo amin. Friends na tayo amin, di ba? Yung siya lang no kating kanayon ako ama umasidag kan mang kantsaw keng kuana. Daka di problema kini Rocky. Ha? Karen, awan, pag pinustaan ta, agkras ka kang kuana. Susuno ko mo ti babae nga sa agkras. Amin tayo nga babarkada nga babae. Amin ka mga babae nga babarkada kat kras mi suna. Ngam saan samot nga mahilig ka na gini babae. Uno si katihilig na. Baklan samot ti bus ti Pangulot ay ba, Pangulo ti grupo tayo. Panagkunakit sa nga bakla. Iso na lang ta. Abi ka sa nga sikat umasidag kang kuanat no kasasalitam. Interview. Siya sino kami ni Rocky. Deta kahit barkada tayo. Sut Pangulo ti grupo tayo. Salud-sudon pala yung sa sino ni Rocky. Sika, amo mo ni Rocky? Siyempre, amo mo tayo amin. Malaksidan no sa ang palang amam mo. Anat pa ka amom kini Rocky? Well, nung daduma, madlaw yun na dayisuna. Kung amin balay, kasla produkto ti mako nga broken family. Broken family? Tinarakan gan pinatakkel, ti lola na. No Jack Mariro, sigun ken kuha na agad, di na pulos nakita ti inana. Irintot ti ama na ket, iti graduation day ti high school, ada ka no isuna. Kaya di nag-graduate ti elementary, naminduhan no pala nakita na ti ama na. Iso na lang ta ko naman no may isang aktor o no presidente, mayor. Gabot akong subadigan ka no ti ama na eh. Aba, interesado ka kin kwa na. Seryoso ak namin talaga eh. No, di kakadwa kang babae, ng barkada tayo, kat gagangilaing ti panag-admire da. Yung siya kat apeng iso. Di pala siya. Ni Roger ko, ha? Hanak agangaw. Si Kamet. Di mo nga madlaw eh. Nakamadmadi, di ba? Sikat kit kita ngam saan ba tasak tikit kita ni Rocky. Sikat kit kita ngam dinakmat kit kita Ano tikit mo sawan? Obvious ba? Sikat agayat kanyak. Kit ni Rocky saan? Sa bagay, gugwapo ni Rocky ngam siya. Sa bagay, nalalaing sunang ngam siya. Saan ka mabalaw, Karen? No kayat mo, tulungan ka. Tulungan na ka niya. Sa tagbali nga bridge. Tapno, noan niya ti marik nam kini Rocky, ibaga ken ko ano, uy, saan, kayat? Siya kidin nga babae ti, umasidag nga agaram ken ko na. Kat no sabong nga mauray, di sikat umasidag. Ano ako madakis na. At akad nga ordinansa, uno lintag iti tao, lintag iti Diyos, nga maiparit nga ti babait mangibagat panagayat na ti lalaki, awan. Apay, maibalod ka, no si kang babae, ti mangibagat, I love you, kung muna iti lalaki. Sa bagay, awan deta iti lintag eh. Awam iti Biblia deta eh. Maiparit,
may parit ti babae nga mangibagat panagayat na iti lalaki aw tunana, di ba? Sige, tulungan ak man nga Rod, Roger. Sige, tulungan ka. No pa'y sakitin tirik na. Ang abali. Tulungan ka, kaputa, ipatpateg ka. Manong nemi ti amok idi ket agang angaw ni Roger. Para kanyak ket agang angaw. Ket tunulungan nak ngakbay sa manong nemi. Tanog sa sarita da kini Rocky manong nemi at paset ti pasaritaan dati may panggap kanya. Hindi pa nagsalita may manan kini Roger manong nemi. Oh, inlakad kan. Kasunod inaramid mo. Imbaga ka. Nga pumilin ka na kayo. Nga barkada tayo nga babae. Saka inrekomendar. Ket, alak ko na. Awang ka no pa iti panunot na netay. Dadami di madi. Ket oras ka. Saan ka din nga sang gabilin ni iti parents mo nga nga pala makinubnubyo? Saman. Ay manyar babaling ko. Nagpatpatahayak man unay kang kuhana. Ito na minsan nga pa nagkukuyog mi nga pa nagpipiknik manong nemi magustuhan ni Rocky ti sumina. Umadayo iti yan mi. Pinadas kong inasidgan manong nemi. Hi, Rocky. Karen? Bagmandahan muna kang siya ti Karen. Iti ka dumi nga babae, iti barkada. Mamuka nga si ni Karen. Apay. Si ka di bagbaga niya. Roger kanya. Nagsasalita kam kini Roger. Numanin bantakamat na ka. Ano ti bagbagan ko ni Roger may panggap kanya. Si kakano ti kapipintasan kada kayo nga babae ti grupo. Baka ni Roger lang ti agkunan ti kasta o na makakita kasta. Ores siya. You're so beautiful, Karen. Napintas ka. Nagasap ti lalaki nga paraken ka. Iti dayta nga imbaga na manunemi adadahan ti panagga dalugudog ti pusok nang runag at pinarengnak. Magustok launay ti pareng na manunemi. Rocky, may sakastat pa ng pereng mo kanyak. Tuktukudak nga rod. Noan niya ti adat kaun gam. Uy, tamatukod mo ko ma? Isla mabasbasak dagiti adat ti matam. Agbalbalikas dagiti matam. Saan kalagayam nga karitista? Saan kalagayam nga no tigat man naniw kapay? Kung adaman no, agdanda ang nalingkan og dani ti puso. No, matmatan na tikas keng kakaslamay sa nga Diyos sa ati kinapindas na. Wow, Rocky ha. Adada nga mainlabak ti... Apay, mailab ka kanya. Sikamit, awan, kunang lang de jay. Kinanak manong naming gabot na talaga nga naikaglis ti dilak. Te kunak kumakit adada nga mainlabak keng kuhana kalagita nga daniw na. Yung kislaon ang yaman na keng kuhana. Naginggang imbaliw ko ti saritaan, may panggabat keng kuhana. Kumusta gan ti biyag mo, Rocky? Naliday ti biyag ko. Kaslak lang nagbaling nga tagsangkasat. Diyak mawatan, hindi pa lang agsalsalutsudak. Abang nga dain na nga maidturan na nga baybayan mo yung pinsan ti anak na. Adamit ama, namindo nga pa ilahay nga nakita. Adakapsat ko kano. Nga da iti sidong ti inak. Nagsakit, di ba? Binaybay anak ti anak, inak. Kat adalayang kapsat ko, tilaing kapsat ko, iti nang ibukbuko na nga na yung pinsan ti pamating na. Mawan tumaramid ko, nakastuman tagbaling nga gasat ko. Kahit mo sawan, amo pa nakita ti mother mo, ampay.
Di tawagam. Awa matitid na kanya nga cellphone number na. Di orayam ti panahon nga makitam to iso na agraman ti kabsat mo. Di akong kalikaguman. Inawat ko ti kinapod no. Nga pinadakil na klayang ti lolang ko. Makapaggraduarak laki ti college kada ng trabaho. Ore ti amak, ore awan isunan. Kaway lang tagbibya kasi siya, dakam lang ni lola. Kendo tagbalin nga asawam siyempre. Oo. Timang bukil ti pamilya. Nagasa to ti babae nga pare kang karaki. Ori ba't si kakaren? Nagasa to mat ti lalaki para kan ka. Manong name jak maawatan noan niya talaga trik na ni Rocky. Sanggari, nga dagiti ko lalaki manong name no madlaw dan, nga pa nagkras ti babae kadakwada, kat nakalalis to kuma, nga tutupan da. Ngayon saan gaya manang gundaway ni Rocky manong name. Saan naman ang gundaway? Dinapulos sa gundawayan, ti kinalupoy, di kiti babae, nang runa kada kami nga barkada na. Naroon na kanya. Nakadidilaw launa yun, manunimya talaga. Nga ayatak keng kuwan. At dapat ni Roger, nga panakarang tayo, dahil nga ayat kuma. No, kasta nagsarita kami manan ni Roger, oo na, dinak man ilakad daya. Ibagbagak man. Nga mamom tong galibagak keng kuwan na. Pero may sakit ti puso. Di ka man nagkasasta, Roger. Di ka mamati ka niya. Nga niya. Seryoso ha. Sikat kayat ko. Di ka man. Nirakit kayat ko, anak man. Ibagbagagmat kang ko, ana. Kat anak ko na. Diyan mo. Nung tuma, pasaray atapag ng paklaisuna. Abay. Karkarawaan na ka, hamad. Baka siguro hanap pala kayo tagayate. Uno saan na pa sa pulan ti aya. Hanap na sa pulan ti hampay nagsabat ti dalan ti babae ng ipatpatig na. Di ba? Ti ayat kat ma-develop. Mabalik nga damat pa naggusto na kang kaangim sana kompleto. Sana seryoso. Di tulungan isuna tap na maipatig na. Tulungan. Kahit mo kada sa huwin. Kahit mo kada nga ipaitibagim. Kahit no iso man ti rason tap no masusurak ni pating. Apay ka din nga saan. Sigurado ka. Ano taramidem? Ibagakin ko na. Nakasaganan ni Karen ng mga ipaitibagin na kang kakunak. Ay, ulo sa kamong dirdiretso ah. Aging ka manong naming at dakam idin iti mauding at awen iti kolegyo. Nagpipiknik kami manen manong naming uwen. Tanda kami iti mauding asem. Kasta ko na yung tiragsak mi manong naming kadagadipatak ng babae ng agdidikos, aglalangoy, agbabatok, nakatupis kami amin manunemi. Irinto, tadi kiti lalaki manunemi, kita mamanumot na kiti timapog, kaduan na kiti simaw, kada kiti arak, tagiinom da. Irinto, tani Rocky manunemi, si Mina manen, kada kiti lalaki, tadi nakayat to minum. Naging ka manunemi, masininyasan nak ni Roger. Diyan ka mo. Mga isinsenyas na, kasla isinsenyas na ito, uminom. Baka pilitan na siguro nga uminom ni Rocky. Timipon ni Rocky, ayan, di kita lalaki nga giinom, anong nemi, diyan ka mo, tapinainom da siguro. Aging ka kasi Mina manen, imadayo, mahilig nga gapampanunot. Edit ang imadayon, manong nemi, ginundawayak maten ti si Mangat. Ngayon masadag kang kuana.
Naka-swimming trunk, iso na manong naming nga nakauyos. Nagmayat ti pamagina. Kat kabayatan nga masasdegak manong nami inrantakmet nga pinakinnikin ti patong ko. Ang pinaglayog ko manong nami ti adday ti barukong ko. Kaslasan na kayat nga ising na ti panangkita na kanyak. Panangbuya na kanyak. Ngayon dito makasidegak kang kuwanan nga dakon ti sangwanan na nakatugaw idinto nakatakdera. Nakapagpagkat ti panangkita na kanyak manong nami. Hey, Rocky, hanggang di ko sen. Karen, nakapinpintas ka. Kaslita ka lang nga nakita nga nakatupis. Dati-dati man ito kasto tilangak, di ba? Iwita lang nga makita ka. You're so beautiful. Makapamauyong ti kinapintas mo, Karen. Nga mga naserbi ti pintas ko. No awamet. Idmang gunod ni ti pintas ko. Laglaglaing ang tilalaking hangagayat kan ka, Karen. You mean you love me? I like you. Sabali di I like you, sabali di I love you. Timakder manong name kit inigaman na tagsumbangir nga bagak. Pinarengnak. Hey, Rocky, what's wrong? Tumamtama na ti inom ko. Ha? Loko na dyan nga Roger. Pinilit na. Ha? Ginunduan na dyan baso. Hard. Gapot na mayat. Maminsampay ko na. Tumamtama ti inom ko eh. Kastugayan na makainom ti tawon niya. Narugso tirik na na. Baling ka di karakupen ka. Rocky, go. Kunak itinakam ko manong naming yung jack pa sinong batan inarakop na. Oh my. Ito yung tinabayag ko na inuroray, Rocky. Saan lang arakop manong nami nagtangadak nagdumog kat inamalanan di kiti lips ko. Damok launay manong nami nga maramanan ti agek ti may nga lalaki nga ti paipatpatig ko unay manong nami ti bang nananaman kadag iti lips ko. Iti napaot. Ngidi agsinan di kiti lips mi manong nami kasta unay ti palakpak di kiti kakadwami. Agpalpalakpak dan manong nami. Yeah! The king and the queen of our group. Kurana. Di ka no Rocky manong name ti king kat siya ka no ti queen. Agbagay kayo! Dapat lang! Kunada. Nakiktuta kiti sakroyan nak manong name. Hey! Kahit mo sawan. Agdandan nga tumapong iti baybay. Iti dito ng beach resort. At hotel dito, di ba? Rocky, bakit di mo amo ti bagbagam? Nabartek ka lang. Sana ka nabartek. Iti arak. Nga mabarbartek akin ka. Agmauyong akin ka, Karen. Ngimbo nga dahi tati. Ininom mo nga. Nga arak. Di mo kayat? Kaya't ko kumainaan. Manong Nemi, diya ka mo no sininyasan na ni Roger, yung masideg na si Sakroy, kahit ni Roger nga mismo manong Nemi, iti nangyarapaw kanyak, iti tuwalya. Kalpasan na manong Nemi, manipod iti cottage, kinaupahan mi, si Sakroy, kaniyak ni Rocklin, nga napan niya, iti asideg nga building nga iyan ti hotel, iti beach resort. Manong Nemi amok nga saan kumapela nga mabalin. Nga mapay ka din nga kadkedak, kadda ito yung tinabayagan ng ororayek. For how many years? Idadakan pa lang ti high school kini Rocky. Saan ka no nga nabartek ni Rocky iti arak no dikat nabartek kanyak, iti makita na kinaspintas ko. Naramanan nan di kiti bibig ko manong Nemi siguro kayat na napaot at ipan nakaraman.
idada kami iti siled, ti may nga siled, may nga siled, iti hotel, manon na iti. Imbaba na kon, ngayon paid iti kama. Dito yung maten, manong nemi, nga naulit manin, iti napahot nga panaglanang, deki di bibig mi. Ano kasta nga agsinan, deki di bibig mi. Oh, I love you, Rocky. I love you so much. Ngem jak na uray ti panangibagana ti I love you too. Manong nemi dinigos na karagidag kakabarang agek na amagusgusto akunay. Saan ko nga pinanunot, nga saan ko mga pailang arumbeng, ngem kayat ko unay manong nemi nang runa nga tanog si Kugak. Awan ton ti maaramid ni Rocky no di mangikasar kanyak. Oris ang kami pa ng turpus. Uwen manong nemi. Impay ko ti kinabirhen ko kenkuana ginunod na. Narignak dagiti arakop na numampay jak amon adda na ibudi nga ayat. Uno ka pungata ta na bartek. Uno ka pungata iti gartem gendrugso. Naggadan kami di damo manong nemi kastaman tani ti piduana. Wen, kalpasan data. Kasapulan na siguro ti aginan na. Rocky. Karen. Nabartik ka pa lang? Tumamtama pa ilaki ang katiarag? No asawa na kon. Sorry ah. Apik sorry ka. Saan kumarumbeng tinapasamak? Sana kang babawi. Because I love you, Rocky. I love you so much. Thank you. Kitsi ka. Ano ti mariknam kanya? Datang arot ti. Daw-dawatak kaya nga ti pamakawan. Nabartay ka, gabuti kinabintas mo. Namampay. Saan nakipatpatig kasta? Kalpasan ti amin. No. Kahit ko saan nga buo. Saan ka seryoso? Isuro ka nga ipatagnak. Alis to lahing makompleto ti man ipatag mo kanya, Rocky. May ipatagnak to. Buo nga may ipatagnak. Unfair keng ka. Idin to ta. At dalalaki nga gaya at unay keng ka. Sino? Nasking nga di pala nga bagak. Yung di adat na. Siyak mo na talaga di patpatik mo. Kahit mo sa ni Roger ti bagbagam. What? Ti lalaki ang pagpakaasikan niya. Nga ayatin ka. Tanaragsak ni Roger na naragsak ka. Hawan kanyak ni Roger si katikayat ko. Oh, I love you so much, Rocky. Saan ka narigat at susuruan nga ayatin na buo? Karen? Kat ururay ka dumting data. Ngubuong hayatan na. Aramidag ti amin na pamuspusan, Rocky. Because I love you so much. Kayat kumanin, Rocky. Kayat kumanin ti may tayo. I love you and love me. Aginayat ta. Sagrapan ti taragsak, Rocky. Go, Rocky. Oh, Karen. Oh, Rocky. Manikpot met idin manunemi awanen iti umunang ang mosadeg kini Rocky na saan na siya. Tanong masadeg kang kuana isa gabay na met titakyag na iti abagak. Iharakop ko met ti may sa nga takyag ko iti sikat na. Amon ti barkada manon naming at da relasyon mi. When?
Saanan ngayon tuloy pa di patak nga babae nga barakatak manong name iti nang sulisog ken kuana. Gabuta siyak din nagbaligi. Siyak ti reyna ket iso ti ari ti barakatak. Ngada kiti gundaway manong name amay pasangal-ngal ti rambol di kiti lalaki kakadwa. Ngem sanda amaabak manong name ni Rocky gabuta na laing. So nga ti bida. Banag ba nung name ni pangungongtan, dapapakin ni mama kanya. Anya man rin ito nga damag iti barkadam. O ang tanya man na niya, papa. Ibagakmat kang kakasang ka makibarbarkada kadakwada. Pa, awan di dakas sa panggap mi. Saan naman ko nga fraternity, ti grupo mi. Di fraternity, kiti suda na kita mga gulgulo. Ngamda kami. Da kami ti gulguluan da. Kapilitan lang nga protektara mi ti magbagi mi. Nagpeso ka dito damag nga dan relasyon niyo ito na nga Rocky. Panagkunak kat sa ang rombeng isot ayatem. Oh, may mat pa. Di ba buong iso na ti broken family? Kada na-question ako ma. Na-question ako ma. Kahit yung asawan, kapot produkto, iti broken family, idin to nga bungayan na, wano, bangunan na nga pamilya, kahit marakrak tumet, kasta. At akal ti posibilidad ng kasta. Apay nga narakrak, ti pamilyada, anya nga tatirason. Nakit-kitam ka din ti amana. Sambay, papa. Imsigon kang kuha na agad. Kasla ka no mayor, kasla politiko, dano sumarungkar. Iti sumarungkar ti naudi, already mo nun agad, ada bodyguard na. Amangan met no. Managdakdakes. Siguro kat babaero. Nga dahil tatipuon na no apay nga nagsina da iti asawa na. Siguro kat kasi lang maawata po ni. Nagsina da kiti naganak kini Rocky. Baka nagbingay da ti anak. Kat ni Rocky, isut inala ti amana. Ngayon tapos doon kasta kat saan nga marigatan ti amana, inted na iti inana, ni Lola. Sa kadi kasta? Siguro. Isang nga nakakaasin ni Rocky. Tawan inana. Adala yung Lola na. Isang nga kunak keng kakaren. Nga saan nga rumpeng isut ayatem. Iba't patik ko ni Rocky, papa. I'm sorry. Yung naibilin nyo kas pagarigan ng isinak, kinumadayo ak ti barkada. Saan ko maramid, papa? Aging nga nagturpos kami, manong nemi, kat dito'y timo na panakakita kinipapang na. Uwain manong nemi damama kinipapa, ti matender iti graduation right. Di makitak ni Rocky manong nemi. Ada, kadwana, nga pada na nga gwapo, nga natayag mo, amuklat ang isot amana. Nga da sumusurot katakwada manong nemi, nga talo nga lalaki, nga napapakad. Parang guns. Nagpakada ka na papake ni mama. Papa nang, mangrugit di programa. Naklasid gan ni Rocky, papa. Inutuyan na. Eji, ho? Impatuldok, intudok. Dadya ka diti amana. So, hagpasod ko na. Tapos sumursurot ka na kuwada nga. Panagkunak ka na dapaltog na kiti bodyguard. Bodyguard kahayang papa, di dapaltog na. Gusto di atap ko. Nga niya, papa. Miyembro ti sindikato di ito. Nga ti ama ni Rocky, kiti iso pangulo ta siguro. Ningmat papa, husgahan niyo pada nga tao, dagas na ita. Excuse me, inaktayan da. Kaya't nagidi nga gawin ni papa, manong naming nga nakadayo akon. Hello, Rocky. Agraduar tayo madlayangin. Happy graduation. Mas tamit kang ka. Ay, wag ka. Iamamukang ka ni Papa. Papa. Yes, yo. Ni Karen. Girlfriend mo?
Talagang nalaing ka nga pumili eh. Napintas. Kagbat pa ito nga laing nga pumili. Napintas mo ni mamang mo. Kahit akamanin papa. Mamamanin, titakamatin nyo. Napiyak kumamat no kinaduayo. Ay, sir. Nag-aalaman wak manon nemi. Sir, anati, anat trabaho yung abaya. Anda bodyguard yo. Hanamat sinungbatan manong nemi nagkatawa lain. Ori siyak sa salutsudak dahil akin ni papa. Hindi na pa sinungbatan. Anong araw ti atap mo, Rocky? Tsaka mo? Di bagak ti atap ko. Baka kurunak ni papa. Hey. Magrugi ti programa. Excuse me, Rocky. Mapana ko niti pwesto. Iti enda papakin ni mama. Manong nemi kas gagangay atiranta ta graduar katapno adap na pintas nga trabaho na. Babayan ti tulong da papagin ni mama manong nemi nakastrek ka kadagos ti trabaho. Kastamatan kini Rocky manong nemi. Saan nga na po ti komunikasyon mi manong nemi ngim ni Roger. Kaslasang kumatang nga nakit-kita. Ako nga minti sa balang makitkitak no sa halaga ni Rocky. Hindi man ang turpos min manunemi na waranti grupo mi. Di min amo manunemi tinapnapanan di kiti sa bali, awan ti sa bali nga dati panunod ko no sa alay nga ni Rocky. Kasla isulayang manunemi ti amok ti cellphone number na. Tano kasta nga dandanin al 5 iti malam, tawagig so na, hello? Hi. Mabaling nga manak. Dagasen? I miss you. Si Karaki ha, sana ka na mamimis ha. Aman, sige, dagasan nga dita. Baging ka datakot sem, siya kawan. Baknang kami ni. Baknang ni papang mo. Nga head di syndicate. Saan mo ibang magkatikas ta? Alang arti trabaho na. Siyempre, si Kapal nagkura nga isunat ti nangipatakdir ti balayo kinilulam. Diba? Kompleto tali kamen. Manipod iti agbasbasa kang talagang adon di kiti gamit mo, napipintas, kiti arwatem. Anak na kang di baknang, numampay awan ti inam ako nam. Iti high school tayo, da motorsiklo mo. Iti college tayo, da kotsem. May katlon sa kotsemon data. Kaya kangilaing ipilit mat ni papa. Daanan ti kotsem, kumatang kan ti sa bali ko na. Ado ti kwartang iintid ni papang mo kengken. Ni lola ti pangmangtendan na. Sige. Sa ka na din, nagasan ka. Manong nemi, ikayat ko idi kat masusuro na kami yung pinsan nga yatin ni Rocky. No kasta nga malpas ti pa nagkanaig mi, salsalud-suda ken kwa na. Rocky? Indon ka ano nga yatin nagkitibuo? Dandanin. Abay nagrigat ka. Nagrigat mo may isuro ta puso nga yung pinsan nga yatin na. Karen, siguro, nagsikog kan, kompleto ton, ti ayat amarik na ka. Nagkong kontrol ka. Saan? Abay nga rin nga saan kang sikog. Diyak man na mo, baka ada diferensyam. Kawan diferensyak. Anyo ti amote nga ron. Uno siyak ta diferensya na. Bayam. Agdamag agto no kasunod na laka ng makasikukan. Tapos ni kastagat agsikukak. Sigurado ka nung masikukak ikasarnat. Abay ko mga baybayan ka. Siyak ti tao nga di nakayat ka baybayan.
Baybayan ka, tapos nagbaling nga bastardo, no bastarda ti anak mo. Diya kayat nga da anak nga maitulad kas kanyak. Arig na, bastardo aki. Awan inak, nga madamak. Maligtad, di ba? Di ba? Di bastardo kat bastardo, da inanang madam awan amana. Yung baligtad eh. Ada amak, ng awan ina. Nakalukluko na diyang ina. Idimpultit nak, binabenda kon. Malakit ko manin. Sumken manin, timarik na kagoray ti konkak. Uy, ti mo gurgurahin ti inam. Hindi na kasi ka kumantikas kanya. Dumdan to siguro ti gundaway nga kita kayo. Anat sa Serbina. Adan trabaho, jakon ka sa pulan. Kasi tama tayo di kapsat ko. Saan ko lang basta kapsat? Sigun ka ni Papa, kaya din na oding isa sa rungkar na kanya. Singin ko kano. Ha? Natakambal mo? Hindi kapsat ko ay. Nagsinada Papa kinimawag mo? Yeah, nagbigay na kami. Siyak tinala ni Papa. Ruben ko nga, duha kayo nga kasingin. Ito inala ni mamang mo. Tet nasakit. No aping nga sakti dayo iti inak. Nakagasgasat na kasingin ko. Tsaka mo, tapati di kasingin ko kagurat. Sweetheart, saan ka mangimulit ti gurat ti padam nga tao nang naroon iti inam kinkabsat mo. Pati ni Papa, kagurat. Pag kami palubos na nga nawatak ti pamilya na. Sige. Saan nga isubat ti pagsaritaan ta? Saan nga isubat makadadahil ti raksakta? I love you, Rocky. I love you too. Buo? Sampay nga buo. Rocky, pakatayak no mapukaw ka ha. Katuin, sabi ko dadanto may tukit nga biniti sa klot ko. Tapos di kastakit isuntun pa kasusuruam nga kompleto nga mangipatig kanyak kan mangipatig kada kaming iginang. Tukas karigalan. Duwan nga tawen manunay nagtatrabaho kami kini Rocky. Ti pakasdawak no abi nga sana nagsikog. Aging gadimteng ti gundaway ngagpakada kanyak ni Rocky. Tinawagan nak manunay mi. Hello Rocky, apay? Ada problema? Ano problema? Ada man ni Papa. Di mabaling ngumay ka dito balay? Itamat lang. Sige, umayag itamat lang. Iti may kadwa gundaway manong naming nakitak ti ama ni Rocky. Ngayon ti pakasdaawak na kayo nung porme dagiti nang kuyog keng kuwana pulis. Inasad ka kang dagos ni Rocky apay. Apay nga pulis man tinang kuyog kini papang mo saan nga naging di bodyguard na. Nadadagas nga napasamak. Pudno ti atap tayo. Nga ti amak kat miyembro ti sindikato. Ngayon sigon ka ni Papa, kayat nan ti sumina. Si mo ko nga mismo, iti kapsat ko ano kasingin ko. Kasingin ko. Na ni Sardo. Di ka mawatan, apin nga may isang nga pulis ni Sardo. Dada ti misyon ni Sardo. Timang pugi-pugi ti sindikato. Nga binukel da papaken di kakaduhan na. Sigun ka ni papaket kayat nan nga mabuo ti pamilya na. Kayat nan ti agikat iti sindikato. Simukon. Simuko mismo iti grupo. Nilyoto na
Sardo nga kasingin ko. Di makadagas. Di makadagasan niya. Iti susuko na. Si Murot, dagiti dati kakadwa ni Papa. Kaya't dang papatayin. Napasamak ti rangit. Tinagbaitan ti grupo, ti kapsat ko. Ken ti dati kakadwa ni Papa. Ti bala nga para kumakin ni Papa, insarapan ni Sardo ti bagina ket iso ti napuntaan, ti napaltugan. Kaya't mo sawen, natayin ti kasingin mo. Hoy. Kaya't nga itugot ni Papa sa syudad. Tap na makita tikapsat ko. Nagasaksakit. Makita ton tikapsat ko ng may isang nga nalami sa bangkay. Kan makita tumatintinak. Iti kasta nga sitwasyon. Karen, sigan to labas siya hindi magisalita di opisina. Biglaan ko nam to. Mabaling ka di, mabagkan to di opisina mi. Tumawag at tumadlaheng into no lunes, no dakton sa syudad. Sumurot ka kinipapang mo. When? Tap no mapasama ken, di ba nakakita, tikapsat ko ken ti inak. Agsublikan to. Agsubliak to. Sublianan kan to. Kalbasan siguro ti tabon, uno makabulan ti kapsat ko. Promise, agsubliak to. Dito itiyan ko, jak baybayan ni Lola. Dito iti nagdimakalak, agsubliak to. Sublianan kan to, Karen. Manong nemi agkabagabaak kaslan nagparparik na kanyak ngasaslasaan ngagsublipay ni Rocky. Karagini si Marsarungal daw manong nemi naman ang tawaga kisuna. Narikat ng sungbatan, busy nga ta. Kahit kumamuhanuan niyan ti mapaspasamag keng kuhana. Edi kakaisuna nga tumawag manon ay sumungbat iti tawag ko. Pasensya ka no, Jack Mataw. Sungbatan tawag mo. Kamusta kan, Karen? Nagururakan ka? Jack, may konsentit pa nagtrabaho. Kahit ko pa itiglib. Baka, santo lang atam. Agtal natin manunot ko, makapagsublikan dito eh. Kumusta dito? Di na pakadanagan. Baka may extend pa nagsublik dita. Kung nakidaging kaya malpas tabon, baka oray lang di makabulan. Nakita mo ti inam? Ano nga min tinapasamak? Abay ni Sina ka. Papapasulik din ni mamano apay nga. Kasi lahanak kaya. Tigay mo storya. Saan nga mo ni Mama nga membro idin sindikato ni Papa. Tiyan mo na talaga nagtawad iti nasaliwanwan nga kamaan. Taado nga ron ti kwartana. Ngayon di maamunan nga kasyagaan trabaho na pinagpili-pili ni Mama. Sindikato, uno pamilya. Adad na nga pinili ni Papa, sindikato. Tapos saan ka nun nga makalusot? Saan ka nun nga makaruwar? Da kami nga doha, kasingin, tada edit na ni Mama. Iminlibas na ni Papa.
Sinapol na kanumat na papa ni mama ko nakidi. Ngam saan punos ng baga ni papa. Gusto dinot ng ipanan na kanya. Nagpagpakawanan ka ni mama. Kabuti pa ng gurak kin kuha na. Ngati amok kat lilaksid na. Nigayang papatagin basol ti amin. Imay nakanuin libas ngayon limang. Okay. Sige. Garen basta oraym ti pa nagsublik. Agsubliak to dita. Iti pa nagsubli na manong name iti amok iti ket agsubli nga saanan nga pumanaw. Ngem gaya manong name. Nagsubli tapno umaynan alain ni Lola na. Tada sa jayan syudad nga gindegda. I'm sorry, Karen. Rocky. Sana kastot ingkarim kanyak. Agpeso nga nagsubli ka. Ngem, tiingkarim katagtalin na ed ka ditoy. Tapno itultuloy tatagin na yan. Tapno aramidik ti amin na pamuspusan kat mabuo. Di ba nagayat mo kanyak? Ngem apay. Apay rubat mo ti amin nga rawatem. Itugot mo matan ni Lolam. Pumalo kayo matin ditoy. Manawan na kon. I'm sorry. Itaan niya nga rason. Adado nga naudi nga bilin ni Sardo. Sakbay nga nagsatan ti Anges. Matungpal matlangin ti ambisyon kong agbalin nga pulis. Di ba ang bagaking kalidin deta? Ti agbalin nga pa nakabagit tilintek. Tinaod nga bilin ni Sardo. Imbilan na kani papa. Nga siyak tagbalin nga kasukat na. Nga mangituloy nga magpugipog kadigit managdagtakas. Ti mangibalas ti papatay na. Iso nga mabanak sa syudad tapno. Sumre ka kas pulis. Kaya ituloy ko ti misyon, ti kasingin ko. Umayak nga ron, sumurtak matkan ka. Sumurtak ka. Saanin, Karen. At talagang masaktan ka. Ano tikit mo sawan? Di may kadwang habilin. Ano may kadwang habilin? Ikasar ko. Tinubya ni Sardo. Ikasar mo ti babae, kasam mo nga nubya. Nga nubya ta kapsat mo. Kasam mo nga ayaten. Karen, I'm sorry. I'm very, very sorry. Pakawanin na. Ngimsim ken nga dagos ayat anariknak kay ni Carla di makita. Ayat nga saan ko nga mariknakin ka. Buo nga ayat. Kompleto. I'm sorry. Amok nga nasakit para ken ka. Nasakit para ken ka, Karen. Ngim awatem ko mga saan nga sika kan siyak tinay kari titunggal maysa. Saan nga siyak tinay kari para ken ka. No. Sa nga na ito, Sardo. Nga na ito. Igawid ka, igawid ka. Manong nemi kas lagkupit ti barukong kukabot ti sakit kan saem nga barik na. Jak pulos pagarupay na kasto ti pagtungpalan ti amin. Ti ara paapay nga mapasamak manong nemi ket makumpleto ti pamating kanyak ni Sardo.
Nararapaek nagsikugak kumangit talagang ikasarnak. Agas iting karina. Iti pagapaman laing manong nemi nakasarak ka niti sa baling nga babae nga isukanot pakarignaan na tipod nung ayat. Sardo, saan nga gapot na maudi nga bilin itinatay? Sa mo basta tong palen. Uri no ayayatem na dyan nga babae no saan nakamit nga ayayaten. Nga te ayayaten na kitinatayin nga kasingin mo. Kasta idi dia, kasta ti damo idi nga marigragregnak kay kuana. Ngimsan, talagang buo mo ti ba nagpatag na kanyak? Nagpimpinatag kami kay Carla. Da kami tinikarit tunggal maysa. I'm sorry, Karen. Nasakit met para kanyak ngang sina ti dalanta. Imawatin tan ti kinapod no. Saan nga si ka? Kansyak tagkatuluyan. At sa bali nga lalaki nga naikari para kang ka nga saan nga siya. Urayam laeng no sino dayta. Ing kamin. Rocky. Rocky. Kayat kundi matay. Numapukaw ka. Idawdawat ko nga sa mo ko mga maaramin. Tagpakamatay. Idawdawat ko nagragsak kanto. Basta ko mga magtaramidam para kanya. No talagang ipatpatig na. Pasat nagkumiti kararag mo. Nanaragsak kami to kay ni Carla. Saan ka ko mga ginununod, Karen? Manong name kasi dyan, idi, ti adda, ti panunod ko. Gabo ti sobra, sakit nga marikrik na, kanti pungto. Kaslakayat ko idi nga ilunod ni Rocky. Kaslakayat ko idi nga ibaga nga saan kuma nga agbalinto nga naragsak ti bangunan da nga pamilya. Sabi ko ma, tamatay tumet ni Rocky kas ti panakatay ti kabsat na. Ngayon saan kong inaramid manong. Saan ko kaya't nagbaling nga dakis numapesyak tinagbalin nga nakakaasi. Tinapanawan latan nga slawalan yaman na. Ngayon na pampanunutek manong naming siyak metlaing ti ayan na. Apay ngamin ngayon papilit ko ti bagig idinalaki nga saan nga kumpleto mo ng buo ti panagayat na kaniyat. Apay kami nga nagbalinak nga babae nga nangideldel nang ipapilit ti bagig iti may sa nga lalaki nga saan ba't nga mangipadpateng kaniyat. Ngayon ti adda ngamin iti panunod ko manong naked masusurunak tong ipateg ni Rocky. Nga maapay nga dimteng ti kasto nga pasamak. Nga natay ti kasingin na, nagamamuda iti nubya ti kasingin na, kat isuda mat gayam, tinaikari tunggal maysa. Nakapapaot ti panagsagabak, gabay ti kasta nga napasamak, iti first love ko manong nemi. Jaki din may concentrate nagtrabaho, awanin din ti amo karamiden no di agsang sangit nga agbulmuleng-leng. Ngayon maglakid din tada papaki ni mama nga saan pulos ka ng baybayakan niya. Uwain, numampay adumat ti panang babalaw da kanyak. Agkasti ko na ni papa. Ibaga ngamin kang kayo di nga jam panawam de nga lalaki. Itahaan niya't resulta na. No kumanagtong palakakada kami di, awang kumakti ka sa ita nga mapaspasama ka panagsagabam. Tiyan mo ngamin di papa. Kit masusurak tungayatin ni Rocky. Siguro no saan nga natay ti kabsat na, saan da kumamat nga nagkita iti nubyo ti kabsat na, nubya ti kabsat na. Siguro kit asto tinaikarya talaga, papa. Kit rumbay nga awatan mo, ti kinapod no. Nagbindot ka, gapumatlaing kan ka. Rumbay mo na yun nga turem ti bindot mo. Yung baga, saan ka nagsiguglo ko? Kinaikait ko kumay di tagsikog, papa. Tapos nung mabaybayaan ka, agraman ti anak mo.
Yung kari din paano masigo ka talaga kasarna. Kitoray mong gasawa kay ton. No makita ng di babae nga talaga ipatpatig na. Di nakarkaron to nagbaling ka dagsanggasat na may raman tupay ti anak mo. Awate mo ti kinapod, no? Agmumuan ka. Baliwang tumadang iha. Awate mo ng asat-gasat mo. Ngayon sampayan na lato ti amin. Urayam ti lalaking nga kari para kayo ka. Pinadas ko pa nga tawag-tawagan ni Rocky idi manunemi inranta na siguro. Tinagsukat iti SIM card. Tap na nikastagat ta. Awanin na pulos ti komunikasyon mi. Tap na nikastagat siguro kung na alalistok nga malipatan no awanin ti pakadamag ken kuana. Diya ko na mo, no anyan ti pamaspasamak di syudad. No nagpulisment lang suna, no nagkasardang ka rin nga nubyo, no nubya ti kasingin na. Diya ka mon. Ken saan na nasken pa nga lagipek, tamasaktanak laing no lagipek pay. Nagsubliak man lang ti trabaho manong nemi, ket imado, adumanen di kiti agar-arem kaniya ng kaslap. Kaslasang ko na kayat pa'y manong nemi ti masaktan. Makatawen, masakit gudo nga tawan yung tinapalamas, iti may nga sardam manong nemi. Dagit silad ko, idagtugtugtug, idagtugtugtug ti ridaw. Ni mo ma? Ma, apay. Nasapa ka unay nga maturog. Nasapa pa ilahin. Nasapa temat ngamin nga nangan, mama. Rumor ka nga sa nga ilim. Sino? Ni Rocky? Hardang, alakal mo nga Rocky umay dito eh. Kineskwalam ka no, kinaradawaram. Sino ka takwada? Babae? Lalaki, alara mo ka to. Diyak mo ka sinalsod, no? Anyat na ka na itay. Idir mo harak manong namikit na panag. Roger! Hi, Karen. Nagkapuam. Ini nagre-graduar tayo kasla nawaratay mo itong nagkagrupo. Unan ta, nimad lang racket among mga makita kang tawagan. Nagkapuam. Anong trabaho? Napanam, after graduation, napanam. Adagur orang ang trabaho kay syudad di. Kahit mo sawan, saan nga dito lugar tayo nagtrabahoan? Kahit pagtatrabahoan? Saan? Okay, kamusta? Ay, may ka lang nagbakasyon dito probinsya. Baka inyawid mo si pamilya, manumutin di putot mo. May saan ka makauni? Diyak pinadaan ti girlfriend. Oh, naglukuhan. Nagkadun na panahon na sinayang mo. Talagang nga pa girlfriend mo. Ako pa asawa mo. Nagsayangin. Nagagwapo kapit ka ron. Ita mo pala ibagang magwapo ah. Hindi talang ibagbagang magwapo kit ni Rocky. So nga mayak. Tap na ituloy ko ang ibagakang kita, I love you. Magangaw ko manin. Kasi ka ngamin eh. Kaya mo may dagdagang angawakan ka. Ayetan ka, hindi pa ilahin ka rin. Yung tinasakit, hindi matrakit ipatpatig mo. Kaya tilulungan nakpay. Gabot ipatpatig ka. Kahit ko naragsak ka. Gabot adakin ni Rocky tiragsak mo. Tinulungan ka. Yung magkakang kuha na hindi ka talagang ipatpatig na ka. O ipatpatig mo. Nalagip mo, hindi pa nagpipiknik tayo nga pinainom ko isuna. Loko ka, siya gagayam ti amit, baga rason ti amin, ha? Naiminom. Hindi ta, agsama yung tinom na, nagtripan na kan, nakalalisto kami, simrik kayo ti hotel. Among kadi, no kasano ti sakit nga marikrik na kidi.
dinangdanog ko ti angin. Tila babawi ka ng bartek ng painom kini Rocky. Gapo ti arak. Nabartekan mo nakakita, edi napintas mo. Diba? Kasta't istorya ni Rocky kanya. Nabartek ka no lang, hindi. Iso nga tinagikuha na ka. Amon nananekla, danog-danogan ni Rocky, di no ibaga nga saan na kang ayayitan. Itilukod nga dan mapaspasamak ka na kayo. Sa bagay. Nuanyat na ikari. Uwabig sinay ka. Malagip ko man ni Rocky. Ana, iso pala tipat-patig mo? Nagbalilay nga na paset tinapalabas ko. No siyudad tinagkapuam ko namin si Manila? Hindi, adang damag mo kini Rocky. Kang kanayon. Apis ang kang buhay TV? Hanggang mas basat newspaper? Kang kanayon nga may public si Suna. Naling isunay. O, ay 6 months lang nag-training. Naglaing, di ba? Naling, already dito kada tayo, nalaing suna. Talaga siguro pulida, tagbalin nga, panakabagit ilinteg. Si babalot mo tindi amana, kapot na, inkarkaro ng tiba. Nakit-kita mo ni Rocky sa Jai. Nakitak na minsan. Yung sana kimasasadag, napintas na asawa na. Ti dating nga girlfriend, tisigin na. Okay na na. Okay sudan. Naragkasaka siguro matenta, naragsak iso na. Roger, I love you, Karen. Nagangango ka manin. Dahil tangamin, pangarup mo, nagangangawak. Na talaga ko mga sangkang ipatpatig. Hindi pailain ko mga imbawin ko tirignak. Roger, saan ka na rin ka nasusuruan ni Patek? Akas tamang timbaga ni Rocky kang kaidi? Noon niya man tinay-kari. May temanunusan. Saan nga si ka tinay-kari para kini Rocky? No di kat siyak tinay-kari para kan kakaren. Tulungan ka tap na may batagnak. Gabot ipat-patik ka unay-unay. Sabi nga siya, nabayagan nga mom nga dan napaspasamak kada kami kini Rocky. Kurang nalaidin nga sikukak. Tako na kanya ni Rocky din ng sikukak ka talagang ikasarnak. Amok teta, gabote magbagamit ni Rocky di kanya. Siguro, no hangkas niya tinapasama kitikapsat na. Dakay siguro tinengkari. Oray na't araramidan tayo no, naiplanon, naiplanetan tigasat tayo. Agsubli-subliak to. Ikarigatak ti medisino dito lugar tayo. Kahit kumatlang trabaho dito eh. Tapno sa dagkakan ka. Agsubliak to manen. Ang mga loko'y tirik na, Karen. Manong nemi pagiwarnak ken telebisyon iti pakadamdamag layangan manong nemi kaniya Lieutenant Rocky. Kalpasan manong nemi ti makatawan nga panangal-alo ko'y kanyak ni Roger. Inawat ko manong nemi ng iso at talaga tinikari. Inaklon ko't panagayat na. Agyaman na, Karen. Ngem. Ada ka tipilang ngem na. Saan to nga tang baling nga problema ta?
No kasawatan to ket may palagip nga saan nga sikat muna. Nabayagan ng inawat ko ti kasta. Basta para kanya. Sikat din kari. Kapatibat patek ka. Kat saan nakaklunan, no saan ako ng ipat-patek. No saan ako man ng ipat-patek, di ba? I love you, Roger. No amukla ko ma. Sikala ko maidin. Di tangamin amuno at mapasapak na. Iti masakbayan eh. Kato nagpesto ko na. No amumla ko ma. Nga sakped lati bagtong palam. Saan ka ko maidin nga nagpakpakaw nga nga samo ko maidin nga dil ti bagim kini Rocky. Manong nemi kalbasan ti inem nga bulan sipo dinaklon ko ni Roger na isaganang naimbag ti amin. Ison ti pa nagkalay sa amin. Nagkalay sa kami manong nemi kat siyempre idudumtengan ti rabi. Iti sa bali manong nemi ang gundaway may kadua nga ayat. Ako nada kasla na irut ti arakop ti may kadua nga ayat. Naman pa siyak ti muna kin maudi nga babae ti biyag ni Roger. Imiso ti may kadua manong nemi nga ayat kanagnanayon ton nga ayat. Nairot di kiti arakop na nabara di bibig na di kiti apros na nang digos ti na dumaduma pa set ti bagi manong nemi. Roger, I love you. Amok la ko maidi, di pala si ka kumadagos. Lipatan mo tinapalabas. Ti panhunutin ta, ket si kakensyak, laeng ngawan tinaglabas. Si kakensyak tagdamakin ti masakbayan. Oo, Karen. Nabayagan dedi manong nemi tanadaan kami met kaniya. Roger, iti duwangan na. Ngay dilaan kalman manong nemi nga namuak, babayan ti panakaibasa ti pakasalitaan nga insurat iti side ni Rocky. Na may isang major ni Rocky na awanin tiya. Operasyon na tiket mga opisina laing insuna. Naripog man nagpeso ti grupo idi di kiti nagadnak ti amana. Ngimkas iti kunana iti surat na iti kalman manon nemi. Marakrak man akas labalay nga marakrak wano mauram adan tumanen tumaon. Akas ti mapaspasamak iti gobyerno wano pagilian tayo. Saan na mapukaw lahat na di kiti dakes. Nga damat na kita adda ti gobyerno ken adda iti militar nga adda koneksyon na kanag di matdagtakas dagiti protectors. Ti pagyamanak manong nemi kadawan dagiti nagbali nga problema mi ti asawa. Tanod daman tumte nga problema masulbar nga dakos. Saan mi pamigat? Saan mi pabigat? When nasingpat ti asawa manong nemi akasmat iti kasingpat ko. Nadungo nga asawa ka nadungo nga ama. Manong nemi kas nakunak keng ka apaman nga nangigak iti pagkasalita ni Rocky ore man panasada nga tuntuntunan no asin no uno sa dinuitan ti nagtungpalan ti bihag ko. Talaga rantak may edit surat keng ka. Kadagyaman hak ta indagos mo ngayon saruno ti pagkasalita kas kasilpo uno at dama iti side ti biyag ko. Nga, imuna nga nagbalin nga babae ti biyag ni Rocky. Kinagyaman naklaunay, ti anos mo nga naurnos ka nang ibasa. Ken thank you mat kadagitay adu nga viewers nga manguruuray iti side ko no sa din nun tinagtungpalak. Saan nga nga naibaga idi ni Rocky ta awamot ng ti damag na kanyak akasmet idi ti awanan ti mandamdamag ko kenkuan. Agaman na katsapay kumata damat na ibati ka dan liliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga dimngeg more power to your program anong and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, Karen.